107. Un nozvezh en deltenn? Fenoz e kouskimp-ni el liorzh. Plop. Plop. Satordallik, ar c'hleb a tle bezañ an aer hiziv memestra. Plop plop. Ha komad e kaout an hudour da vignon. Trugarez Plop. A-raok mont da gousket e lennin un istorig berr dit. Plop. War da blanedenn 'teus klevet tud o lavaret eo stank ar mojennoù e Breizh? E gwirionez n'int ket stankoc'h eget e broioù all. Istorioù ramzed, boudiged, tasmantoù pe diaouled a gaver e pevar c'horn ar bed. Met na vez ket dipitet Plop. Rak e Breizh, koulskoude, hon eus dalc'het soñj eus ur bern kontadennoù. Darn a ra anv eus ar gorriganed, boudoù bev bihan a vev dindan an taolioù-maen. Teñzorioù a zalc'hont hag e c'hoariont troioù-kamm d'ar re a glasko laerezh. Met un dudenn ispisial a zo ivez, un anv brezhonek dezhi, un den sporonus, an Ankou. Karget eo da vont da gerc'hat ene ar re varv. Skeudenn a-wed e vez gant ur falc'h pe ur bir. Gouzout a ouier emañ o tont pa glever trouz e garrigell pe kan ar gaouenn wenn lesanvet labous an Ankou, da lavaret eo labous ar marv. Bez diner koulskoude Plop, istorioù n'int ken, 'teus ket da gaout aon. Met talvoudus eo ar c'hontadennoù. Skrivet int bet ma ouife ar vugale diouzh dañjerioù ar vuhez, pe evit kelenn war ar bed. Gwelomp 'ta. Peseurt istor dibab neuze? Kement ha kement zo. Pe marteze, dilezomp al levr. Ar vojenn-se zo berr hag anavezet mat ganin, ha c'hoarvezet nepell. Ha bremañ, selaou mat, Plop. E beg ar steretel er Mor-Bihan ez eus un enezenn vihan anvet Sant-Kado. Liammet eo ouzh an douar a-drugarez d'ur pont mein berr-tre ha kozh-tre. Hiziv e c'hell an douristed mont gant ar pont mein. Met, gwechall-gozh, e veve ur manac'h anvet Kado e-unan-penn en enezenn-se, ur penitour. Ha gouzout a rez piv en doa savet ar pont ma c'hellfe ar manac'h mont d'an douar? N'hallez ket gouzout, evel-just. Feiz, an diaoul e-unan. E ya, sevel a reas an diaoul ur pont evit ar penitour. Hag en eskemm e c'houlennas e vefe roet dezhañ an ene kentañ a dremenfe war ar pont. Bez dinec'h, Plop, echu a ra brav an istor. Rak evit touellañ an diaoul eo ur c'hazh a voe kaset da gentañ. E-giz-se e oa bet eus ar pont hep na vefe roet d'an diaoul ene un den. Da'm soñj eo poent mont da gousket, nemet a-raok, lazhomp an tamm, dañjerus e c'hellfe bezañ. Trugarez, Plop, pegen efedus! Noz vat dit, Plop. Alato, Plop! Ur gwall hunvre 'teus graet 'm eus aon. Me eo zo kaoz, ma digarez. Sioul bremañ, Plop, an Ankou n'eus ket anezhañ. Plop, plop, plop. An trouz nec'hus-se? Feiz, ur gaouenn n'eo ken. Ata, n'out ket prest evit ar c'hampiñ, 'm eus aon. Dreist-holl, ma kontan dit istorioù evel ar re-se a-raok. Marteze n'em boa ket choazet mat. Durmenti, na vez ket nec'het, echuet e vo an nozvezh dindan toenn an ti ha n'eo ket dindan an deltenn.